Hello guys, it's me again, Corlito Ignacio, and welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Estancia, Lingayen, Pangasinan. At mayroon tayong photoshoot dito para kay Zian Gray, first birthday and christening. So tara guys, samahan nyo kami for our behind the scene. Let's go, let's go! Yeah. No.